Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 21 tarík Epril 2026, aijjar hóboror surkí. Europe Union Bangladesh boithók Rohingyar mamala hól goríbor. Bormar military dawot PDF ore hátiyar rastare eri dibor. Bangladesh Saudi Arabor hókumotor boithók Rohingyar passport. ASEAN decór soddaror aros Daw Aung San Suu Kyi zoldi eri dibor. Rohingyar youthor dómki zan hári loibar kucíc. Japanor decóttor perecan busal tsunamir. Israel Argentinar toiyari Iranore hámla goríbar kucíc. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doktor Rahman edde Prime Ministeror hotá hoiya zimmadar Humayun Kabir European Unionor modde sófor goijjé de ibár modde European Unionor High Commissioner zimmadar Mrs Zahariba edde héndilla Europeanor aró beca beci minister ókkol edde zimmadar ókkol loi mocora goijjé de ibár modde European Union edde Bangladec loi taallukot rakí decóre torki gorí zaibolla mocora goijjé de híyanor fúañti yían Bormar hókumotor genocide hái Bangladec Cox's Bazar camp edde Bhasan Chor diyar modde lamba thaim foijjonto fori asé de e Rohingyar refugee re modot goríbolla de Rohingyar muckilotor mamalare asanor torika loi hól gorí Bormar modde wafes dibolla de Rohingyar uore óiye de zulumore bisar loi faibolla buli European Unionor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti yían European Unionor committee daittor hottún Rohingyar muckilotor mamalar uore lagedde héndilla modot gorí zaibo buli yó Bangladecor hókumotore yó aros goijjé. Yián óiye de EU report. Myanmar Military Councilottún President boinné de Min Aung Hlaing ottor hottún Bormar bútore cánti on beca beci zoruri buli hoi aziya héndilla Bormar bútore military help hátiyar dóijje de dai PDF edde, ERSU edde, KNU edde, CNF edde, héndilla aró beca beci NCA r boithókor modde házir óibolla de mumikka aiyédde July modde PDF edde héndilla ERSU loi boithókor sáte mocora gorí zaibolla Min Aung Hlaing e aziya elan goijjé de híyanor fúañti yían Bormar bútore cánti saádde óile hátiyaror torof loi de héndilla kún horabir torof loi na siyasir torof mamalare honó hálotor modde hól noóibo de híyanor fúañti yían siyasir torof mamalare hátiyaror rastare eri diyana hól gorí zaibolla buli military chief Min Aung Hlaing ottor hottún PDF edde ERSU re mumikka NCA r boithókor modde házir óibolla de héndilla kanunor bútore gólibolla buli military ye dawot diyé de híyanor fúañti yían ehónor thaimor modde PDF hóde ibáre military ye beca beci siyasir torof edde kanunor bútore góliyona military loi mili ham gorí zaibolla buli barbar dorhás goríle yó PDF ottor hottún híyanore inkar gorí decótte zimmadar NLD State Council edde Aung San Suu Kyi de Bormar bútore sóiyi democracy torof boni aibolla de decótte hókumot boni aibolla buli PDF edde, ERSU edde, KNU edde, CNF edde héndilla aró beca beci hátiyar dóijje dai ókkole military hótom gorí zaibo buli hoi yar age yó statement or modde elan goijjé de híyanor fúañti yían military chief Min Aung Hlaing ottor hottún hátiyar dóijje dai inore dawot de híyan zana giyé. Yián óiye de Myanmar military report. Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Home Minister Salauddin Ahmad edde Kingdom Saudi Arabor hókumotor bacar ambassador Bangladecot asé de Doktor Abdullah loiyona mocora goijjé de ibár modde Bangladec edde Saudi Arab loi torki gorí zaibolla de ziín niki ehónor thaimor modde Kingdom Saudi Arabor modde táke de Rohingya refugee ziín Bormar decótte ói baade ar ítara ehón sóbut loi na hagos sana loi Bangladeshi passport de document diya foredde híyanor fúañti yían ehónor thaimor modde Kingdom Saudi Arabor hókumotor hottún Bangladecor hókumotor Home Minister re yiánore aros gorí zibá niki 70,000 hañsé foijjonto Rohingya ókkolore Bangladeshi passport document dibolla aros goijjé de híyanor fúañti yían Bangladecor hókumotor Home Minister Salauddin Ahmad ottor hottún Rohingya ókkol ziín niki Bormar decótte ókkol asé ítarare Bangladeshi bacár uore foijjonto passport diya giyé de híyanor fúañti yían mumikka aró beca beci di zaibolla de héndilla hagos sana de héndilla document ókkol beca beci sóiyi torof gorí dibolla buli mocora goijjé de híyanor fúañti yían Rohingyar mamalare hól goríbolla de héndilla Rohingya ókkol duk fadde ítarar uore yó modot gorí zaibolla buli Kingdom Saudi Arab edde Bangladecor hókumotor BNP Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor hottún miliyena hól gorí zaibolla de ziín niki Saudi Arabor modde asé de Rohingya ókkolottún Bangladeshi passportor uore mocora goijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de Bangladec Saudi Arabia report. ASEAN decór soddar Filipainor hókumotor President Marcosor hókumotor Foreign Minister Mrs Lazaror torfóttun ehónor thaimor modé Myanmar military President Min Aung Hlaingor torfóttun 4000 uore foijjonto ziyólottún manúic eri diyé de, ér bútore 300 hañsé foijjonto NLD de siyasi manúic asé de yíanor de NLD President ore eri diyé de yíanor uore Bormar military chief Min Aung Hlaingore kúci mubarek zanai aileyó ARSA r torfóttun fura Bormar decót tála de fura duniyaiye entezaror modé asé de zibá niki NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re aij foijjonto military ye ziyólor modé bon gorí rakí híbare eri no diyé de yíanot ar híbar honó hóbor no fadde yíanor modé ASEAN decór soddar Filipainor hókumotor torfóttun Bormar military ókkolor uore becá beci perecani zahér goijjé de yíanor fúañtira Daw Aung San Suu Kyi re honó hosóri sára zoldi eri dibolla buli ASEAN soddare aros goijjé de yíanor fúañtira Daw Aung San Suu Kyi tará Bormar bútore honó cánti de democracy dahá no zadde yíanor fúañtira ar híbare zoldi eri dibolla buli ASEAN soddare dase Bormar military councilor President Min Aung Hlaingore aros goijjé de yíanor fúañtira ehónor thaimor modé NLD de duniyar insaniyotor hókor dháke de UN or chief de hinde human rights chief or torfóttun Daw Aung San Suu Kyi re zoldi eri dibolla de ar híbar uore ki óiye de ki no óiye de mamala yíanoré talac goríbolla yó dorhás goijjé. Yián óiye de ASEAN UN Myanmar report. Bormar hókumotor genocide háiyona Bangladecót foóñsi loi de nizor janoré basaibálla Rohingya youth or bútottún activist zibá Muhammad Ullah Hodi íba akérottún nizor janor uore luksán de dómki di aiyér de hálot loina héndilla nizor janoré basaibálla buli border line e oinno decót zaibálla kucíc gorér de hálotor modé doriyar modé dhufiyona jan hári giyói de yíanor uore híbar family de híbar ekana guccí de Rohingyar youth de Rohingya koumolla ekkán becá beci perecani asór de héndilla nizor Rohingyar youth ókkol aiyé de hítara janor uore becá beci luksán óde héndilla dómki ókkol donor zoriya Rohingya ókkolottún mojbur ói héndilla Bangladecór modé zagói forer de héndilla becá beci sobut report ókkol asé de yíanor fúañtira Muhammad Ullah Hodi íba uggwá Rohingya community r bútottún beci layek de ar becá beci cída de ar becá beci Rohingya community generation youth ókkol loi miliyóre tákiyena koumolla de nizor zatolla uore zulumot de hínor uore abas tuli ham gorí aiyé de héndilla uggwá youth ore janor uore dómki diyona becá beci mojbur gorí akérottún doriyaye híbar janan gili loi félai de hálotor uore fura Rohingya community de Rohingyar youth olla ekkán becá beci janor uore mumkin luksán óde héndilla hálotor modé mukabela gorá forer de yíanor fúañtira ehónor thaimor modé híbar uore jan hári loi de héndilla sobut de video de héndilla clip ókkol becá beci social media platform or modé viral ódde yíanor fúañtira zibá niki RCP Hodi híbar torfóttun híbar Molo Idris. Molo Idris? Hé. Molo Idris óile honnán no sini? Camp 7C block. Camp 7C block, ji. Honnán táile? Oni Camp 7 ni? Ji, ji. Onottu hon tara tara madrasa mara abar de. Onor madrasa ta abar de? Ji. Ki haze niki ze? Mane Facebook or modde kikkan tullo? Ji, ki zamela óiye niki ze yián? Zamela óiye, taratari aá foribo. Taratari aá foribo de, ki haze niki? Añí onora aile no hoiyum, mane ar headman adun asé diya. Ji. Ehón yián ore Cox's Bazar tuáñr sisiyan diye to? Ji. To ehón tuáñr sisiyan, zin tuñí likkó, tuáñr page or modde tuñí likkó? Ji. Tuáñr foraiyóre, tuáñr fatuwa dito óibo. Hone hoiyé diya? Hé? Hone hoiyé diya? Enne, aiccí dinor modde. Janoré hári loibolla buli dómki dide héndilla sobot loi report ókkol neeli aileyó RCB r torfóttun héndilla noiya mamela buli hoiyé de asé, yiánoré safai de diyó asé. Yián óiye de Bangladesh Muhammadullar report. Japanor modde búsalor asóror uore hát fuanor uore foijjonto húciyari diyé de yiánor fúañtiyona Japanor modde asé de decóitta maincólla becá beci dor de tsunamir mukabela gorí za foribo de héndilla becá beci decóitta ókkolore laribálla de ehónor thaimor modde Japanor modde asé de manúic ókkololla janor uore mumikka luksán ói za de héndilla búsalar de tsunami zibár modde becá beci kudurotir héndilla musibotor asór ókkol fori de héndilla warning zonor zoriya ehón Japanor torfóttun mamela iín loi mukabela gorí za fore de híyanor fúañtira héndilla 10 kilomitar uore foijjonto zagar uore asór goríbo de híyanor fúañtira zibár modde héndilla becá beci goure de héndilla becá beci boiyar tese de híndilla búsalar asór ókkol beca beci forit fare de. Yíanolla buli na Japanor hókumotor Prime Minister de Japanor hókumotor daittottún mabala inor uore foren toiyari loibálla de ar decóitta ókkolore zaga inottún laribálla buli aros goijjé de híyanor fúañti mumikká búsal ibá ódde óile Japanor uore beca beci bura asór forit fare buli yó hoiyé. Yían óiye de Japan report. Iran edde Amerikar bútore solodde larar mabalare mumikká cántir torof hól gorí zaibolla buli Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharif edde Pakistanor hókumotor military chief Muniror torfóttun lagatar modde Middle East edde fura duniyar zimmadar ókkol loi kucíc gorí ailé yó ehónor thaimor modde aiyédde thaimor bútore Iran edde Amerikar laraire bon gorí zaibolla buli wafes cúru gorí zaibo de híbar modde kamiyabir torof foóñsibálla de ar mumikká mabala ibá kamiyabir torof hól no ódde óile Amerikar torfóttun Iranor uore luksan foóñsai de híndilla torikare hámla goríbo buli hoi President Donald Trumpor torfóttun dómki di ailé yó ehónor thaimor modde endilla Iranor uore Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Argentinar Prime Minister de Argentinar Presidentor torfóttun mumikká Iranor uore hámla goríbo de íbar modde Israelor fúañti sáñt diyé na Argentinar torfóttun Iranor uore foijjonto luksan gorí de híndilla torika loi mumikká Israelore modot goríbo buli hoi Argentinar President de Prime Ministeror torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ehónor thaimor modde Israele mumikká Iranor uore hámla gorí de yían nizor decóre basaibálla de sóiyi torika loi gorér buli hoi Argentinar hókumote Israelor hókumotore bolodde sáñt de ar razi robot goijjé de yían zana giyé. Yían óiye de Iran Israel report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóbor like intezar goróya, Arkan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tohé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.